Your name. Sinira ng kalahating comet na yun ng isang bayan. Pero karamihan sa mga nakatira sa bayan yon, himalang hindi nasaktan. Nang araw na yon, nagkataon na meron silang emergency drill. At karamihan sa mga residente, nasa labas ng blast zone. Dahil sa maswerte nilang pagkakaligtas, nagkaroon ng iba't ibang opinyon ng iba. Lahat ng articles na sinulat tungkol doon, isa-isa kong binasa noon. Pero kung ano man yung nakakuha sa interes ko ng panahon yon, isa na lang misteryo sa akin ngayon. Kung tutuusin, di wala akong kilala sa bayan na yun. Salamat, Taki. Okay na ako dito. Sana balang araw, maging masaya ka rin. Mag-iingat ka, ha? Bakit nga ba ganito? Bakit kaya lagi na lang akong may hinahanap? Alam mo, parang gusto ko ulit pumunta sa iba pang bridal fairs. Pare-pareho lang naman yung mga yun eh. Sa tingin ko, maganda rin kung Shinto style. Akala ko ba chapel wedding ang gusto mo? Bago ko pala makalimutan, Tessie. Mag-ahit ka bago yung wedding, ha? Magbabawas naman ako ng 3 kilos. Sinasabi mo yun habang kumakain ka ng cake. Bukas na lang ako magda-diet. Thank you for coming.もう少しだけでいいあと少しだけでいいもう少しだけでいいかなもう少しだけでいいあと少しだけでいいもう少しだけくっついていようかもう少しだけでいいあと少しだけでいい少しだけでいいかな少しだけでいいあと少しだけでいいもう少しだけくっついていようよ Sino kaya yung... Yung... Lagi ako hinahanap. フライヤー時を駆け上がるクライマー敵のかくれんぼはぐれんぼはもう嫌なんだ話したりしないよ二度と話はしないよやっとこの手が君に追いついたんだよ君は派手なくらいやその涙止めてみたいなだけど君は拒んだこぼれるままの涙を見てわかった嬉しくて泣くのは悲しくて笑うのは君の心が君を追い越したんだよSandali lang! Palagay ko, nagkita na tayo noon. Palagay ko rin. Ano Ano ang pangalan mo? 二人の間通り過ぎた風はどこから寂しさを運んできたの泣いたりしたその後の空はやけに透き通っていたりしたんだ
つもは尖ってた父の言葉が今日は暖かく感じました。優しさも笑顔も夢の語り方も知らなくて全部君を真似たよ。もう少しだけでいい、あと少しだけでいい、もう少しだけでいいから、もう少しだけでいい、あと少しだけでいい、もう少しだけくっついていようか。僕らタイムフライヤー、時を駆け上がるクライマー、時のかくれんぼはぐれっこはもう嫌なんだ。嬉しくて泣くのは、悲しくて笑うのは、君の心が君を追い越したんだよ。星にまで願って手に入れたおもちゃも部屋の隅っこに今転がってる。叶えたい夢も今日で100個できたよ。たった一つといつか交換故障。いつもは喋らないあの子に今日は放課後また明日と声をかけた。慣れないこともたまにならいいね。特にあなたが隣にいたら、もう少しだけでいい、あと少しだけでいい、もう少しだけでいいから、もう少しだけでいい、あと少しだけでいい、もう少しだけくっついていようよ。